still live that's calling. And there's future that waits for you. And a friend who understands everything you're going through. But you keep standing at a distance in the shadow of your shame. There's a light of hope that's shining. Won't you come and take your place? And bring it all to the table. There's nothing you've seen before. For all your sin, all your sorrow, and your burdens, there's a Savior that calls. Bring it all to the table. He can see the weight you carry, the fears that hold your heart. Through the cross you've been forgiven, you're accepted as you are. So bring it all to the table. There's nothing you've seen before. All your trials, all your worries, and your burdens, there's a Savior that calls. Bring it all to the table. Bring it all. You can bring it all. Come on in, take your best. There's no one to turn away. All you sinners, all you sinners, come right in and find your grace. Come on in, take your best. There's no one to turn away. All you sinners, all you sinners, come right in and find your grace. So bring it all to the table. There's nothing you've seen before. All your sin, all your worries, and your burdens, there's a Savior that calls. Bring it all to the table. Bring it all to the table. Ihnü atümung ninglanü azengtacho jünü liba Romrü ahi 10, arüh 13 lanü 15 tsü hita khire. Amüsa yunü yocho kyo, sünü Abüdongba ninglang tsinü abi khümchonung. Ta arühnü müyuchikhang khüta abi te tsinung. Ko arühnü yusi tsü müyuchikhang khüta yuchinung. Ko yusi tsü mütsi yukhang arühnü khüta yuchinung. Ko tsi yurü tsü mümüdhekhang yusi tsü khüta sobonung. Amüsa yunü yocho kyo, yuse atsa tsi yurü jing tsü khüta atsa atsa. Hiba hi Tsingrangba yu lile. Hiba hi yucha jikehba ihsa te changdanung. Khode ihsa akang la ihsa nyitsarüti, ihsa hila pamnü liba nyitsarüti, ihsa atümungnü atore akang lang tsü khüdula ihsa lire konü, ihsanü atsa müdhenü yale. Ko ihsanü Tsingrangba chah yutsiba, ihsanü Jisu Khrista khyüchoba khangla ihsanü Jisu Khrista te shangrü thsanü tsüba, abi chah yutsiba, hiba hi tsü ihsanü hita tu parü yutsire ko yutsiba, hita tu parü ashibülung parü ko waba. Mahkhang hita tu ihsa yutsirü atsa ko ihsa Jisu Khrista chah yutsire konü yoba, hütsüba tsü khütema. Ta ihsanü Jisu Khrista chah yutsiba, tsü, müi tsikang, khüta abi te tsinung. Ihsa akang la, Tsingrangba chah müi tsikang, Jisu Khrista tsü müchichokang, khüta abi tsinung. Ko adisi la thali yoba tsü, yusi tsü müyuchikang, müyuchikang abinü khüta yutsinung, hita yonü lile. Kang, hütsüba nyitsarüba te tsü, mütsi yukang, abinü khüta yuchinung, arüh thüre müila yoba tsü tsü, arüh thüre müngala tingkangla, tsi yurü tsü mümütikang, khüta, hütsüba yusi tsü, soponung, sünü soponung, hita yonü lile. Hütsüeko ila ihsanü, akang lanü tingnü khüdu, arüh thüre müngalanü, thüre müya, o thüre asang. Hütsüta ihsanü tingnung. Hila ihsanü lang münga ngure. Ko hiba hi lang münga tsü, akhudiba tsü sen, müthingnungba, müthingchaba. Hütsü. Hütsüba hi müthingchaba tsü, tu nengdang müthingchanungba. Nyitsarü khüdu müthingchaba tsü, abi müthingchaba tsü, hita du müsor mah, ihsanü riurü khüdu, ihsanü kuji la tsü nyesüla, ata aunü tsuzarü, lao khüdu nengdang, bazar la müthingchako. Hütsüba hi müthingchaba tsü, lao khüdu la liba ronungba nengdang, müthingchare. Mahkhang yusi khüdu müthingchanü, lao hütsüde, nüta hütsüde, hütsü yonü müthingchaba tsü, yoba yuchisohba ronungba, hütsüba hi tsü müchikangnungba, hütsüba hi ta tingkehla, ihsanü riurü tsü müthire. Hütsü yonü, hila, Tsingrangba yula yonü liba tsü, nyitsarü tsü müthingchanungba. Müthingchanungba. Ko hütsü müthingchaba tsü tu nengdang, bridge, tsingyinungba nengdang, tsingyinungba nengdang, Jisu Khrista nengdang, yusi atsa tsü yonungba nengdang, hiba hi nyitsarü tsü müthingchanungba, ko hütsüba hi tsü müthingchare, konü hütsüla lile. Asangba la tsü, hütsü müthingchaba tsü tu nengdang, ko abi müthingchaba tsü, hütsüta, yuchisohnungba, Jisu Khrista nengdang, müyuchie konü liba nyitsarüti khyang, hiba hi yusi atsa kheh liro, Jisu Khrista kheh abi akang, ihsa münyi nengdang, saba kangchi lirocho, ko ihsa nengdang abi akang atoi ninglang tsicho. Hütsüba hi nengdang, hütsüba hi akangchi nengdang, hütsüba hi yusi atsa biba, hütsüba hi yuchisohnungba nengdang, müyuchire ba liba nyitsarüti khyang, yuchisohnungba nengdang tsü, hiba hi nyitsarü tsü müthingchaba tsingsohnungba, ko yuchisohnungba. Khode hütsüba hi müyuchiba nyitsarünü yuchiro, hütsüba hi nyitsarünü yuchiba kangde, abinü atsure, hütsüba hi yuchiba tsü, abi lümla tsü tu, abinü hütsüba hi tsü nyichiba kanglang, hütsüba hi tsü yutsinung, amüyongla tsü yutsiba, yutsinungba nengdang, yuchiba kanglang tu, nyichiba kanglang tu, abinü adela Tsingrangba chah yutsinung dikehba. Jisu Khrista chah yutsinung dikehba, hütsüba yutsi nengdang ihsanü amüyongba la tsü ngure. Ko amüngauba la tu ihsanü arüh thüre asang la tsü tirünü. Sürünü, yuchiko, yutsiko, ko yutsiko nü liba nyitsarü hütsünü adela Abüdongba ninglang tsinü abi khümchonung konü yoba hütsü tsü. Sürünü yuchiro, ayuchirünü, Tsingrangba te nyichinü lile, Abüdongba te nyichinü lile, abi te tichokunü, abinü ih khümchonung we, ih te tronung we, ih langnünung we, ko Tsingrangba lichokunü ih akang chi tsangnung we, konü hütsüba ih müdhenü tsinung konü, ihsanü ila. Arüh, thüre asang thüre müya ko thüre münga atsüla tingkala, lang münga ihsanü, kala, tsitsa ngure. Ko hiri lang münga la, lang asang. Yuchiba, yutsiba, ko Abüdongba te tsiba, hütsüba hi tsü, hütsüba hi tsü, akaronung. Tani ihsa akang la, ihsa yutsirüti khyang, Tsingrangba-nü nguchisohnüba, ko ihsa khyang phamüling khüdu jüba, anguchinung khüdu ihsa khyang jüba, hütsü tsü. Tsingrangba, yusi atsa tsü yuchiba, yutsiba, Abüdongba tsinungba nengdang, Abüdongba nengdang akhümcho nengdang, Abüdongba neng tsinungba nengdang, hütsü tikehsohnungba tsü, ihsa yutsirütinü, la anyüh nguchinungba tsü, müthehchanungba, müthehchanungba, ko hütsüba müthehchaba nyitsarü, hütsüba hi tsünü tsingyinungba. Hiba hi tsü ihsa yutsirüti akang la, ihsa kukhi ihsa akang khyang, Tsingrangba-nü kangba tsü hütsü lile. Yutsiba hi tsü, Jisu Khrista nengdang, tsingyiba, tsingyiba, hütsü khunü, rore, konü yonü lile. Ihsanü yutsiba hi tsü, ihsanü Jisu Khrista nengdang, ihsanü yuzi thsaba, yoba, icheba, hütsü khunü adela yutsinung, Tsingrangba chah yutsinung, koba, hütsüba hi tsü lile, ihsanü tsingyinung, müshanung, ihsanü mürinung. Khode arüh 15 achangka nang tsü tirana. Yuse atsa tsü yurü jing tsü khüta atsa atsa, konü azengtacho la khüta tsitsa ihsanü te yoprünü lile. Ihsanü khode jing nengdang ihsanü lümtingrünü. Jing nengdang tsü khüdu bishila lümtingde. Amüsa khüdu ihsanü lümtingre. Atsa amütsa thukna jana nü tsü yachire. Tanye sümila tsaba yunü. Ihsa jingdi adurü kitanü yoba tsü. Yuse atsa tsü yurü jing tsü khüta atsa atsa. Hiba hi khenyeba tsü. Ihsa khüde diri ihsa jing baro. Ihsa jing nü tsü baba mütam. Ihsanü baba li mütam. Ihsa baba li mütam. Ihsa jing nü baba atsiri apüm nü tsü. Tsingrangba nengdang yuzi thsanungba. Uchi atsa nguchinungba. Yonungba. Ko sürü Tsingrangba nengdang yuzi thsaro. Sürü Tsingrangba nengdang tsiro. Arüh la atsure tusa. Arüh jing tsü atsa atsa. Arüh jing tsü atsa atsa. Apüm nü win, apüm nü künyang, ihsa te künyang. Tanye süla. Ihsa zeba, ihsa jing nü baba. Ihsa jing nü tseba baba pamba münungla. Mahkhang la shorü müyangrü yola. Ihsanü Tsingrangba nengdang yuzi thsanung mah-ba. Atsa nguchinung mah-ba. Ihsanü aparü nengdang thap. Mahkhang lao khüta amütsa nengdang, amütsa nguchi. Mahkhang nguchi amütsa ihsa jing nü baba thsakhang. Hütsüla khüde amüwanung thsanung. Tanye sü ihsa khüde diri baro. Khüila ihsa tsü baro. Khüila ihsa tsuroro. Hütsüba ila ihsanü Tsingrangba nengdang, Jisu Khrista nengdang ihsa tsü yuzi thsarü atsa thsanung. Atsirü atsa thsanung. Ihsanü yoba thsanung. Ihsa yu khüdu kunü. Nyitsarü khüdu lasih king thsa mülade. Hütsüba nyitsarü kunü. Nyitsarü adrong müyutsirüti Jisu Khrista yama roronung. Ko Jisu Khrista tsü khyüchonung ko arüh adrong la akhümcho tsü nung. Hütsüeko ihsa alimih hitsü lu khüdu lile. Tsingrangbarü lu khüdu lile. Ko Tsingrangbarü lu la ihsa atsure ihsa nyitsarüti lile. Ko hiba hi mütse hitsü hanungba nengdang tsü nyitsarü tsü münungba, nguchinungba, yonungba. Hütsü khang tu tsü hütsüba tsü thsanung konung. Hütsüeko ita chenye la ihsa nyitsarüti khütoi ro pümnü liro ihsanü atsure mükhehchanung, ihsa wünung, ihsanü tsingyinung, yuse atsa tsü müyutsirü khyang yuchisohnung, ko müyutsirünü yuchisohnung, ko arüh sü akhümcho ngusohnung. Tsingrangba nenglanü, Tsingrangba nenglanü, nengla zinü abi khümchonung ta yore. Abüdongba nengla zikhangnü khümchonung ta yore. Hütsüeko ihsanü chenye la ihsa nyitsarüti khütoi pümnü liro ihsa atüm ko tsure Tsingrangba nengdang yuzi thsarü atsa khüdu khüdu. Nü akang kunü, nü kuthsi kunü, nü nyekhi kunü, kangkhidangnang kunü, Tsingrangba nengdang nguchi amüla nguchinungba ihsa atümung khyang lasih jünü linung. Ihsa atümung Jisu Khrista nengdang yuzi thsarü atsa khüdu khüdu thsanü. Jisu Khrista nengdang ihsa jing tsü atsa atsa khüdu thsanü ihsa nung ko libai Tsingrangba yu kun ihsa te chehchore, ayuchirü apüm Tsingrangba müwajüng.